Ro ma hita. Pemuda Batak Bersatu Provinsi Riau, Kotamadya Pekanbaru, Tausekaki, tarlumobi ma rekan nami PAC na sian Rumbe. Rap ma hita. Sahali nai pasahat hami yang punya kendaraan BM 1948 QQ. Oh, yang merah, sedan. Ambulan mau masuk, tolong digeser. Di hita na sian PBB, Pemuda Batak Bersatu, na adong di Kotamadya Pekanbaru, nang songon i sian provinsi, marhitehon kabupaten-kabupaten kota, asa rap ma hita di na patupahon.